Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Hadirin sidang jamaah radio Riyadhus Shalihin 107,8 FM. Jino juga kaum netizen yang dirahmati Allah, jino ditanya lanjutkan lambung buat ni yang kita siarkan radio, yaitu orangnya di KB di penghujung majlis yang kedua. Maka jino tertemang dalam majlis yang kedua kitab Majalis Susaniyah karya Syekh Ahmad karya Syekh Ahmad Hijazi Al-Fashani di halaman 18. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Majlisur Rabi'u fi haditsir Rabi'. Bermulai majlis yang keempat disebut pada hadis yang keempat. Di susunan karangan kitab Majalis Susaniyah untuk sabuk majlis madat dibahas dalam hadis. Maka di majlis yang keempatnya nak kena bahas hadis yang keempat daripada 40 hadis yang bersyarah hadis matan arba'in. Alhamdulillahillazi atqana masnu'ati wa fatara mawjudati wa amatal ahya'a wa ahyal amwata. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayat. Alhamdulillah, bermula segala puji itu sabit bagi Allah. Atqana, yang telah menyempurnakan ianya Allah, masnu'an, akan segala masnu'an, segala karya-karya, segala karya-karyanya Allah. Wa fatara al-mawjudati, dan telah mencipta ianya Allah mawjudati, akan segala yang mawjud. Wa amatal ahya'a, dan telah menghidupkan ianya Allah ahya'a, akan segala yang hidup. Wa amatal ahya'a, dan telah mematikan ianya Allah akan segala yang hidup. Wa ahyal amwata, dan telah menghidupkan ianya Allah akan segala yang mati. Jadi sebagaimana yang kamu maklum bahawa kitab Majalis Susaniyah segala membahas hadis demi hadis, karena sabuh hadis untuk sabuh majlis. Sabi-sabi madan pengarang Syekh Ahmad Hijazi Al-Fashani ina awali pembahasan dengan mensertakan puji syukur ke Allah sallallahu alaihi wasallam. Maka di majlis yang keempat yang isi pembahasan hadis yang keempat, pengarang memuji Allah lewat ungkapan Alhamdulillahillazi atqanal masnu'an. Mandum puja untuk Allah, Allah yang akan menyempurnakan segala karya-karyanya. Makna karya secara dasar, secara logat, makna san'un ditekankan dalam kitab ta'rifat. Sana'ah artinya
malakatun nafsaniyah yasduru anha af'alul ikhtiyariyah. Karya ataupun san'ah adalah kekuatan jiwa yang kekuatan jiwanya melahirkan segala pekerjaan-pekerjaan yang ikhtiari. Maka malakatun nafsaniyah ini lebih dengan makna kesenian. Jadi masnu'at merupakan hasil karya daripada nilai seni yang nabak terdahulu. Yang mesti orang nak seni di bidang perabotan di kepada hasil seni yang nekut masnu'at. Man karena masnu'atnya nikat kedih Allah Ta'ala, maka mentente hana sifat Allah Ta'ala yang sama dengan makhluk. Maka masnu'at di sini dengan makna ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala yang sangat luar biasa indahnya. Walau keindahan yang dalam ciptaan Allah Ta'ala kenilai seni yang nabak Allah, tapi dengan segala kesempurnaannya dalam menciptakan, sehingga dahilah ciptaan Allah Ta'ala yang sangat indah-indah, sebagaimana indahnya barang hasil seni karya di manusia. Maka karena maklum bagusnya bahawa laisa kamitslihi syai'un, Allah Ta'ala tidak serupa dengan makhluk dari sisi pandang apapun dengan makhluk apapun. Maka masnu'at di sini lebih kepada makna ciptaan Allah Ta'ala yang sangat indah-indah. Karena beda nanti tulis masnu'at dengan makhlukat. Makhlukat menyo khalqun, makhlukat segala ciptaan Allah Ta'ala secara umum. Menyo asal kata makhlukun, iaitu asal katanya khalqun, yang arti daripada khalqun yang juga dari referensi kitab Ta'adufat, ibaratun kata lain daripada hayatun nafsi, kelakuan jiwa rasikhatin yang rasih, yang tasduru anha af'alun bisuhulah, yang kelakuan jiwa yang rasihnya melahirkan terjadi daripadanya kelakuan jiwa yang rasih oleh segala pekerjaan-pekerjaan bisuhulatin dengan mudah. Wa yasirru dan mudah ianya pekerjaannya yang ghairi hajatin daripada ketiadaan berhajat ila fikrin wa ru'yatin, kepada fikir dan ru'yah. Jadi menyo makhluk juga menyo san'on guna sana'ah artinya nilai seni makna adasar atau walau kita sangkut Allah Ta'ala kakali dengan makna seni, menyo makna khalqun secara dasar, iaitu kemampuan yang dalam jiwa secara rasih, yang dengan kemampuannya mampu melahirkan pekerjaan-pekerjaan dengan mudah. Anak payah fikir teman, pekerjaan yang dilahirkan lewat kekuatan jiwa yang nak saja nanti yang tak tuangkan lewat kerja tanyo secara mudah. Nah, yang tanyo wujudnya iaitu sabuh barang dengan mudah, barang yang diciptakan kan makhluk. Nah, yang diciptakan kan barang tapi sifat. Maka juga mentang dalam ta'rifat ni pugon. Maka pekerjaan yang bagus menurut akal dan menurut syarat bila dilakukan dengan mudah dalam pelaksanaan but-but yang jero, sikap-sikap yang jero, nyan gekun kepada pekerjaannya khalqan hasanah, gekun urangnya orang yang berakhlak baik. Tapi sebaliknya orang yang nak kemampuan jiwa untuk menghasilkan kerja-kerja yang baru, maka gekun ke orangnya khalqan sayyi'ah, orang yang berakhlak.
Cuma karena lagi haba bunuh dapurah dilikut bahawa kalpunyan merupakan kemampuan jiwa dalam melahirkan pekerjaan dengan mudah, maka ditidaklah yang legoknya untuk diterapkan pekerjaan-pekerjaan yang baik mandang gelewati kesukaran digoknya untuk bersedekah dengan tanpa muncul kemauan hati digoknya kemampuan untuk bersedekah bekti ingat ni untuk terbit hana terbit kesalati untuk nepablik ba urang lain nyai goknya hana golongna kemampuan mana setiap nabi na kemauan hati ni untuk ditepu oleh orang lain, namun gelawan perasaan untuk menampilkan bak orang lain terhadap pemberian Allah Ta'ala gelawan yang kurangnya golong bukan khalqan hasana, golong bukan orang yang berakhlak, tetapi digoknya ke dalam perjalanan menuju perbaikan akhlak. Kemudian wa fatara mawjudat, Allah pun yang mencipta segala yang mawjud, baik yang mawjudnya sifat ataupun yang mawjudnya zat. Jadi Allah lah yang mencipta segala-galanya. Jid yang mawjud zat katanya, jid yang mawjud sifat yang nama katanya, jid yang mawjud segala gerakan bak katanya. Segala yang mawjud Allah lah yang menciptakan. Kemudian pengarang puja Allah, Allah juga menyatakan sifat Allah wa amatal ahya, Allah yang kumati barang hidup. Jadi seluruh barang hidup Allah lah yang mematikan. Karena ikut tanya ahlu sunnah wal jamaah, walau umum barang hidup karena dalam kudentai Allah, tapi watetru bak jatah mati kan mati kedua, melainkan juga takluk but Allah Ta'ala untuk mati. Lagi misal jika tanya dalam kudentai Allah umum tanya 60 hetun 2 euro 2 menit yang 60. Maksud umum tanya 60 hetun 2 euro 2 menit. Nyan kon wate ban katru ba umum tanya 60 hetun 2 euro 2 menit. Kon ba tru ba 2 menit ketene dengan langsung mati ke road lagi mati ke road lilin karena kabih pudekunnya karena kabih batangan lilin kon mana. Tetapi walau ada api gede umum kali ni putentai bak 2 minit daripada batah hudip tanya 60 hetun 2 euro 2 minit atau kadru bak 2 minit pun ketenelanya juga nak tak ada kudrah Allah Ta'ala untuk nasi mati katanya ataupun nepu meninggal katanya. Menangkir makhluk hidup yang lain bak kaya binatang, bahkan bukan hanya makhluk hidup, makhluk benda mati pun akan binasa. Kerana Allah Ta'ala Al-Quran, kullu syai'in halikun illa wajhahu, setiap sesuatu pasti akan binasa kecuali zatnya Allah yang tidak binasa. Wa ahyal amwat, dan Allah lah yang menghidupkan segala barang mati. Segala barang mati Allah Ta'ala yang hidup. Mani yang dataro ni katanya yang dataro daripada tetes maninya benda mati, kemudian nepudi maninya nepegat ke nutfah, nepegat kemudian nepegat ke alaqah, nepegat ke mudghah, sampai benda yang dasar mati iaitu maninya nepujud ke benda hidup Allah Ta'ala menansit barang-barang yang lain. Bak sini anak pudekun, anak jagung, bijih jagung,
Bijih jagungan benda mati. Allah Ta'ala udip dari bijih jagungnya pergi ke bak jagung sebagai makhluk hidup dan lain sebagainya. Inna fi khalqis samawati wal ardh. Bit-bit nekul Allah dalam Quran surat Ali Imran ayat ke-140. Inna fi khalqis samawati wal ardh. Bit-bit bahawa sungguh dalam penciptaan segala langit dan bumi, waqtilafil laili wan nahar, dan pergantian malam dan hari, la ayatin, itu sungguh segala tanda. Ini pun Allah dalam Quran. Ini dua bit-bit. Ni bit-bit dengan inna taboh. Ni bit-bit dengan la ayat. Ini ada kun. Pada kun yang bertaja put go bit-bit yang untuk siga bit-bit dalam penciptaan Allah Ta'ala terhadap seluruh langit dan isinya, bit-bit dalam penciptaan bumi, bit-bit dalam penciptaan malam dan urang, jut tanda bagi kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman tandanya gedepunya sebagai tanda bagi orang yang memperhatikan, mengarahkan pikiran tenang. Tanpa tak arahkan pikiran tenang, yang hancur ke tanda. Hancur ke tanda bagi ke adanya. Maksudnya yang sebagai tanda cuma itanya karena hana dapat hang pikiran, hana tahayati, hana perhatikan terhadap ciptaan Allah Ta'ala, sehingga sekian banyak yang berhadapan dengan ciptaan Allah, tapi hendak pernah buka hati untuk terasa kekuasaannya Allah. Man madad Allah Ta'ala nepuha kepekaan hati katanya terhadap tanda-tanda kebesarannya ketika dalam hati hanali penyakit batin, karena merasakan terhadap kebesaran Allah Ta'ala yang adalah sabuk nikmat Allah yang tiada yang sangat berharga, yang hana simpan bak tempat sebarang tempat, tapi Allah simpan bak hati yang kajrau, bak hati yang dalam hatinya hanali penyakit hati, yang penyakit hatinya ditamsilkan bagaikan najis hati. Jadi ketika hati kagadah daripada berbagai macam penyakit hati, yang kewatannya Allah Ta'ala dapat solat hati, dan kepekaan hati terhadap kebesarannya, terhadap berbagai macam sifat kesempurnaan. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Dan aku bersaksi alla ilaha illallah, bahawa tiada Tuhan terkecuali Allah, wahdahu sendirinya Allah, la syarikalah, tidak jenis persyarikatan itu sabit baginya Allah. Teman Allah Rabbul Aradina, empunya segala bumi, wasamawati, dan empunya segala langit. Kemudian li pengarang ni puja Allah ungkapkan keyakinannya terhadap Allah lewat pernyataan syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan terkecuali Allah. Makna dasar syahid kala dengan mata kepada makna dasar, tapi makna maksud asyhadu karena hampir rata kitab terkadang neoi asyhadu atayakan di mana asyhadu kena pernah terkadang Allah Ta'ala dengan mata kepada
tapi dengan artian asyhadu artinya aku yakini, layaknya aku yakin sesuatu sebagaimana telah aku lihat akan adanya sesuatu. Jadi nilai keyakinan dia terhadap Allah Ta'ala sama lagi nilai keyakinan tanya terhadap barang yang kali tak guna, barang yang dikatakan di kemata menyebab misu deka tanya nak tabuh kita kan sangat bulat keyakinan tanya guna kita barang yang kali dikatakan dengan mata kepada tanya iaitu kitab. Maka nangkatlah kata-kata asyhadu untuk ku pakan hana tulis atayat akanu, karena keyakinan yang diungkapkan lewat asyhadu lebih tinggi nilai keyakinannya ketimbang dengan keyakinan yang diungkapkan dengan lafaz atayakan. Maka makna asyhadu di sini atayakan aku yakini bahawa bit hana Tuhan kecuali Allah, hana Tuhan kecuali Allah yang Tuhan, wahdahu la syarikalah, Allah Ta'ala tidak hana persyarikatan baginya Allah, genafikan persyarikatan perkongsian dengan terhadap Allah lewat dan nafi jenis yang sehingga terfaham kepada bahawa mu'ubidui pepi hana perkongsian ni Allah, baik pada zatnya atau pada sifatnya ataupun pada af'alnya. Mu'ubidui pe hana persyarikatan. Allah adalah Rabbul Aradina, Allah adalah tujuh lapis bumi, Allah adalah pemilik tujuh lapis langit. Di Rabbun makna dasaro di Rabbun perawat. Teman makna maksud daripada Rabbun sama lagi awal surat Al-Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bermula segala puji itu sabit bagi Allah, teman Allah, Rabbil Alamin, pemilik alam jagat raya. Di Rabbun makna Rabbun iaitu pemilik, makna dasar perawat. Perawat kan maksud di perawat awak medis yang mengatur, yang merawati, yang mengatur. Teman pakai mengungkapkan dengan Rabbun hanakun malik aju pemilik ataupun sahib bagaimana. Karena menyongan Rabbun sabuh ungkapan terungkapkan dengan dua makna. Jika makna ji Allah lah pemilik tujuh lapis langit, Allah lah pemilik tujuh lapis tujuh lapis bumi, dan Allah Ta'ala tidak hanya sekadar memiliki, bahkan seluruh gerak yang dalam tujuh lapis bumi, seluruh gerak yang dalam tujuh lapis langit, hana bergerak tiga gerak lidah tanya, hana meayun tiga ayun boleh mata tanya, hana rut ini boleh katanya, melainkan mandumnya dalam pengaturan Allah Subhanahu wa taala. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan aku bersaksi anna sayyidana bahawa sungguh penghulu kami, penghulu kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduhu itu hambanya Allah, wa rasuluhu dan itu rasulnya Allah, sayyidus sadat, penghulu segala penghulu, ma'danus sa'adat, ma'dan tambah, sa'adat segala kebahagiaan, sahibul ayatil bayinat, mempunyai tanda-tanda yang nyata, tanda kekuasaannya Allah yang nyata, ayat tanda kekuasaan Allah bayinat yang nyata, wal mu'jizatil zahirah, dan mempunyai kemukjizatan yang nyata,
Asy-Syafi' lagi yang memberi syuf'at. Syuf'at pertolongan. Fiman pada timan yusalli alaihi yaumal hasarat, yang bersalawat ia nyaman alaihi di atasnya baginda Muhammad pajan mata gedi syuf'at yaumal hasarat, pada hari kedukaan asli pura kiamat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ahli al-fadli wal karamah. Mudah-mudahan sallallahu alaihi memberi rahmat oleh Allah alaihi di atasnya baginda Muhammad, amin, wa ala alihi dan di atas keluarganya baginda Muhammad, wa ashabihi dan segala sahabat-sahabatnya baginda Muhammad, ahlil fadli teman para keluarga dan sahabat, ahlil fadli ahli keutamaan wal karamat dan kemuliaan. Di pengarang dia mengungkapkan keyakinannya terhadap Tuhan, terhadap Allah. Pengarang mengungkapkan keyakinannya terhadap baginda Muhammad lewat ucapan syahadat Rasul. Maka nekul ni pengarang wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan long yakin bahawa sungguh baginda Muhammad nyan adalah hamba Allah wa rasuluhu dan utusannya Allah. Jadi sering disebut kata-kata abdul ke Nabi. Sering tak, bahkan lebih sering mengangkat kata-kata abdul ketimbang dengan kata-kata kemuliaannya yang lain. Bahkan menang karena sifat yang terbaik yang nak bagutanya makhluk, iaitu sifat penghambaan. Maka dalam salah satu tafsir ni pula, subhanallazi, ba'na tafsirkan surat Isra, subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram. Maha suci Allah zat asra yang memperjalankan zat bi 'abdihi dengan hambanya Allah. Bukan abdul yang nangkat, karena memang hanya ungkap kapudakun sifat hamba yang terbaik daripada sifat penghambaan. Di gedanya manusia semakin raya pangkat niba pandangan Allah Ta'ala, iaitu ketika semakin raya rasanya dan rasakan diri tanya sebagai hamba. Semakin raya bentuk penghambaan tanya terhadap Allah Ta'ala, maka semakin raya semakin raya pangkat tanya di mata pandangan Allah Ta'ala. Di pandangan Allah Ta'ala, di mata pandangan itu berhubung sama dengan mata agak tanya, maka kita balik bahasa di pandangan Allah. Di buku pengarang bit-bit sangat meyakini bahawa Nabi Muhammad adalah hamba Allah Ta'ala yang sangat menghambakan dirinya terhadap Allah, yang sangat memenuhi nilai-nilai kehambaannya terhadap Allah, dan beliau adalah seorang rasul, seorang utusan Allah untuk menyampaikan syariat. Sayyidus Sadat, beliau adalah penghulu segala penghulu, penghulu jaya, penghulu orang yang mengetuai permasalahan. Yang penghulu yang dia, tapi seluruh penghulu dari pihak timur sampai pihak barat, dari manusia sampai para malaikat, mandu gemu penghulu dengan penghulu dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Muhammad juga Ma'danus Sa'adah, beliau adalah sumber kebahagiaan. Di orang yang ingin mau bahagia, maka hendaknya berpeganglah pada baginda Muhammad, berpegang pada tutur katanya, berpegang pada sikapnya, berpegang pada istiqrarnya, pada pengakuan. Mana kita
mungkin udip di zaman yang diuh mata dengan baginda Muhammad. Maka penghubung tanya dengan baginda Muhammad, iaitu para ulama, para guru-guru gedenya yang sampaikan fikir dua hukum, yang hukumnya bersumber daripada Nabi. Setiap yang bersentuhan dengan hukum baginda Muhammad semakin bahagia. Tubuh yang jauh, tubuh yang sering bersentuhan dengan hukum yang telah disampaikan oleh para ahli ulama yang sumbernya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tubuh jaro yang kedua, jaro yang sering bersentuhan dengan lembaran yang tertera Al-Quran, karenanya sesuai dengan arahan baginda Muhammad sering terbaca Quran. Mata yang jero, mata yang sering tertatap Quran. Gagi yang jero, gagi yang selalu bergerak untuk melaksanakan segala kewajiban ataupun segala kesunahan yang disunat oleh baginda Muhammad, yang disunatkan dan disampaikan oleh baginda Muhammad. Maka semakin langkah tak gerak tempat pengajian, tak gerak langkah tempat pelaksanaan jamaah, semakin jero langkah. Maka tubuh semakin jaya berinteraksi dengan nilai-nilai kebajikan yang disampaikan oleh baginda Muhammad yang disampaikan oleh para ulama. Tubuhnya semakin jauh, semakin bahagia dan semakin mutua. Tubuh yang mutua hanya kebak orang kepat dari Allah Ta'ala. Tubuh yang mutua hanya hotel pertama lalu uruk yang ukuran yang hanya 2 meter yang cukup support. Tapi kubu yang ditambang tubuh yang jauh, yang sering bersentuhan dengan hukum yang disampaikan oleh baginda Muhammad, disampaikan oleh para ulama terhadap putra yang kali ini pegah di para sahabat kejauh Nabi Muhammad. Nyan tubuhnya, tubuh mutuahnya. Waktu ini pertama melalui uruknya akan jid ke Rautatul Riyadil Jinan, akan jid ke satu kebun daripada sekian banyaknya kebun syurga. Tapi tubuh yang sering bersentuhan dengan hukum-hukum yang bertentangan dengan anjuran Nabi, nyan tubuh celaka. Tubuh celaka waktu berdamang uruknya lebih berbahaya daripada yang tak kala dengan mata kepada gedanya. Bahkan kubu koknya jid ke hufratun, jid ke satu lubang daripada lubang neraka. Kemudian segala tanya tutup mata kepada dengan hijab putih. Segalanya orang yang diuh daripada ketaatan gundah, udip rusak, makan gundah hati udip karena nyawa do neraka. Orang yang udip pada mungkin kadang secara finansial, secara perekonomian mungkin yang terbatas, tetapi tubuh koknya nampak sering bersentuhan dengan nilai-nilai ibadat, maka tubuhnya akan bahagia. Akan bahagia tubuh karena nyawa yang dalam tubuh dong juga. Kemudian baginda Muhammad sahibul ayat, beliau adalah mempunyai tanda-tanda kebesaran Allah yang nyata. Jadi tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala yang nyata, yang nampak baginda Muhammad. Kemudian baginda Muhammad adalah mukjizatul zahirat, yang mempunyai segala mukjizat yang dahsyat. Seluruh mukjizat yang nampak Nabi lain, mandum mukjizatnya nampak Nabi Muhammad. Bahkan mukjizat yang nampak Nabi Muhammad lebih raya daripada segala mukjizatan yang nampak Nabi lain. Mukjizat Nabi Musa jud neblah ila ut sehingga dah. Tapi mukjizat Nabi tanya lebih raya nepah langit, neblah langit untuk diterul bulu lam sampai haji. Mukjizat Nabi Allah Musa, Allah Ta'ala dengan dunia mukjizat Nabi Allah Musa itu bil ilam an batai,
nyan ubur karena memang dalam betul naik tapi mukjizat Nabi Muhammad jut itu bil'i dalam celah-celahan jaro. Mukjizat Nabi Allah Sulaiman jut berhabangan dikib hal yang wajar makhluk hidup majud berhabar. Tapi mukjizat Nabi Muhammad, nah riwayat yang menyatakan bahawa Nabi pernah berhabar dengan fi terpanggang kali sebagai makhluk hidup. Ini seluruh mukjizat yang nibak Nabi lain, yang mukjizat yang nibak Nabi katanya lebih lain ketimbang daripada serai-rai mukjizat yang nibak Nabi lain. Cuma di antara sekian banyaknya mukjizat baginda Muhammad, mukjizat yang paling rayu yang mungkin kadang-kadang kita yang tua iaitu penghulai mukjizat Al-Quran. Al-Quran yang merupakan penghulai mukjizat Nabi kita yang sampai dengan jinu alangkah rugo. Penghulai mukjizat hanyalah menjadikan sebagai barang pajangan dalam rak. Susun rapi hanadam pernah tersentuh dengan langit jaro berkedai. Alangkah rugo penghulai mukjizat Nabi yang sajan katanya. Tapi mata dan hanadam pernah terkalan penghulai mukjizatnya nyanyi Al-Quran. Cukup rugo. Nak seandainya urangnya mungkin di pihak pameran untuk pulumah cincin Nabi Allah Sulaiman menantu unta Nabi Allah Saleh, tongkat Nabi Allah Musa, mungkin jahitnya berbondong-bondong untuk menyaksikan bahagian daripada kemukjizatan para mereka, para Nabi awal. Tapi cukup juga bahawa Nabi-Nabi awal cukup berkeinginan untuk umat Nabi Muhammad, cukup berkeinginan untuk kekalahan mukjizat-mukjizatnya Nabi Muhammad. Tapi katanya mukjizat Nabi saja tidak pernah tersentuh. Kemudian Nabi Asy-Syafi' yang memberi syafaat, yang akan memberi pertolongan terhadap orang yang sering bersalawat terhadapnya sehingga diurau kedukaan, iaitu urau kiamat. Sallallahu alaihi. Mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada baginda Muhammad, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, yaitu ahli fadli, ahli pemilik keutamaan dan kemuliaan. Amin. Jadi rasa dapatkan menoleh di kesempatannya, insya-Allah akan kita lanjutkan dalam di lain kesempatan. Cuma kepada sesiapa pun yang dengar kepada guru-guru yang terus putarkan suara daripada ulun tuannya, bila ada kekeliruan, kesalahan, yang mohon untuk diperbaiki. Dan Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.